To, ako puthot nangliphan ako ison alam karjuji dothulang, karjuji alamthe ke lapenlo, nangli APHLC ameiphu lo. Tangte nangli Duarbagori along APHLC ameiphu lo, nangli lapusonsi la non kedamtang hala Kong Rongpi atum ason, ba Rita Kramsapi atum ason, nangli rat aphan chongthuiji ma? APHLC aphan nangli che-o bupji ma mo aphi? Nangli labangso aputhak nangli ahokpet arjap thipji ma, nangli Karbi Anglong arat aphan nangli than pachini tata. To kardom, laso nangkarju abangke to nangliphan ta chorolo. Lapen ke lason thakthaksi Karbi Anglong a-media atum aphan sitame neli kechoningri thu kangtung. Je la political leader pu kepuji pu atum an aphan lason le arju thulapte pusi neli abangke nangliphan sitame ako nangkepu thu kangtunglo, nangliphan chot kalilo. La social media along keklem atum an, reporter atum an sitame a-party tin atum a-leader atum an sitame lason arju pen alam palong thu thek te mesenji pusi neli abangke nangliphan sitame lapen ke reporter atum an sitame kechoningri thu pen nanglitum aphan lahai karju ke kenangsot pusi nanglitum aphan sitame nangchoro thulo. Lasi ahok, neli methang sitame, neli Congress along ta klemlo, BJP along ta klemlo, pen social organization along ta klemlo. Sitame neli ahokpet pen abangke leader theklongle. Je Karbi Anglong arat keduk kesung along ahokpet chiprin dut, me lason lang ason chiprin dut hai pu leader, ba ningje plut hai, ba thekser reser pu a-leader neli theklongledetlo. Sitame non ketheklong abangke, ilitum asar J.I. sir abangke ahokpet constitution aron pen nangkethansi, pini Karbi Anglong East West a-Karbi atum, ba angtan district along kedo Karbi atum an sitame pini amek nangprangdunlo, neli chorolo. Lasi ahok tema, BJP along, ba Congress along, ASDC along sitame, Hemprek amen pensi, aningkan ningkan aphurun phurun alangtum election chepahailo, Karbi keduk kelak avi songsip ating si mandetlo alanglitum, laso a-Hemprek pen ajoine, 244A ajoine pensi alanglitum leader chepamanlo, sitame alanglitum lahai a-Hemprek abangke mo haidetlote panungkuk, lapen alanglitum a-leadership, alanglitum akemang, pen alanglitum rat aphan kechechak abang chitengne-det titi. Sitame neli pini social media chatai along pen neli methang personal a-view abangke chepaklang nangkokpo. Lasi neli kedamtang an political along sitame neli involve dunlo. Sitame mo pen neli chethanlo, ahokpet a-leader avedet. Lasi neli ahin pen abangke pini ongdung a-political a-leader sitame social media chatai along punon, TV along punon, nangkecheklang along abangke ko-an lone rat ano rang ano mei meeting along sitame nangkecheklang abangke Hemprek apharman, khei apharman, khei kesung kepajokji aphan pupo, kha kepajut abangke tangka langrong titi. Hemprek aphan abangke tengne-det. Lasi kedamtang Jokson Bey ta laso alam ningjelo. Kedamtang ASDC ahut ta Jonto Rongpi si Hemprek aphan ke compromise koridetpo. Ante non Jonto Rongpi Hemprek kehang ke abangke ante ahok aphan lang ma kali. Lasi neli ahin pen abangke lalo kechethan. Neli ke Hemprek aphan abangke ahok ining hang, khei Karbi akhei kesung kepajokdunji aphan kecherapdun neli ning hangpik. Laso apotsi pini neli leadership lang-elo. Pini komat a-leadership si, koso party alongsi ahokpet khei aphan kachesong kemesen ma pu langdun-elo. Neli tokso pen kelang pen amatsi pini APHLC 26 nong Duarbagori along sitame neli president ho, president asonsi non neli arjap thipbomlang. Lasi neliphan ke Karbi Anglong arat ta neliphan ning binangne, neli abangke APHLC si arjap thippo. Pen mo APHLC jongsi Hemprek hanghedet pute la abangke neli abangke hem dojoipo. Lasi neli ke kedamtang an a-political leader atum ason ra luti bengan akangting thondamrup, rat aphan thondamrup amat neli abang akethang ajo vangjui. Lason ajo abangke neli pachache. Lasi neli ke tangka aphan kelang ta kali, lapen ke neli ke methang jongjung ale aphan le cho-enji aphan ta kali. Lasi neli abangke ahokpet khei longri lapen Hemprek aphansi karjapdunlo. Laso ajoine si neli pini social media along sitame neli arjaplo, mei meeting along sitame neli rat aphan lam pitanglo. Lasi neli hem pen bartanglo, pini Hemprek aphan kachesongdunji, ba khei longri aphan kepajokdunji, khei kesung along karjap do pu neli hem pen bar-etlo pusi neli laso alam abangke, ba laso akam abangke, neli kethe thetik abangke, ahokpet khei aphan, ba rat aphansi song pipo, lapen ke Hemprek aphansi song pidun thippo. Lason thakthak si neli ako choningri tu kangtung, do-an a-Karbi arat atum ta la leader pu chikrong atum abangke, nanglitum rat aphan chongthui thera. Nanglitum un-elo pute hem dojoi noi, nanglitum akaprek asong along kachepa-okdun pen rat aphan kepamanghu, rat aphan aning kepabi, rat aphan aning kepapung, laso akam abang klempledet nangji. Jongjong ale pen. Lasi neli abangke un-elo, neliphan jongsi rat nangkhinde tanglo, neli si song thip arjap thip pen ta rat atum nangkhinde tanglo pute neli ke hem tot joipo. Pini le neli tangka ajoine aphan kali, neli methang jongjong ale aphan le neli pini APHLC along karjapdun kali, 26 nong Duar Bagori along sitame neli APHLC kepangtang kali. Lasi neli pini laso a-platform along pen kechoningri kangtung abangke lalo, kedamtang an a-leader atum, nanglitum kosonsi ning kechireng me ma? Pini asong atum sitame, neli social organization aphan ta jongdamdetpo, hele ke-ot asong atum aphan ta jongdamdetpo. Pini hele ke-ot asong atum neli hingno lap pupe. Ahokpet adehek atum Hemprek aning kehang atum do. Sitame kisuman a-leader atum abang alanglitum aphan keja pon chokchedet ajoine si. Pini song throk atum, ba UPDS atum sitame alanglitum akemang ta chunchedetlo. Laso kepachunche komatlo pulote pini political atum si abi odundong. Lasi political atum abi odundong ajoine si pini song throk atum akemang sitame ko-an ne Karbi hiyan apran amui chenlo, chepathilo, chepajanglo. Sitame pini Hemprek apharman abangke Karbi Anglong kemang Hemprek ke avedetlo. Lasi neli song throk atum aphan ta neli sorsar ingtungte mesen mesen a-leader atum do ba adhek alanglitum along keklemdun sitame ahokpet Hemprek aphan kachesong arjap thipji aphan ning hang. Sitame kepalu ke komatlo pute pini political asong atum si paludundetlo. Lasi nelitum APHLC abangke neli ke last, neli life along ke political kepathu abangke APHLC alongsi kangtondunpo. APHLC atum jongsi Hemprek kehang kangtonlo pute neli ta tongtondunpo, tongtontelang pute neli ta si song nonretpo. Sitame neli ning kethe do je APHLC jongsi nangkehailo pute Karbi Anglong kemang Hemprek longvekji, lapen Sixth Schedule ateng ilitum a-power si longji. Lasi non kedobom a-leader atum aphan neli inutnat a-leader aphan ta neli ning kethe ave, pini BJP along kedo atum punon, pini ASDC along kedo atum punon, pini ASDC aphan ta ilitum theklonglo, ningkan krepho theklonglo, Congress aphan ta theklonglo, pini BJP ta ningkan kre-isi dambomlo. Ante pini lahai a-party atum along ahokpet a-leader atum konatsi Hemprek aphan kachesong ahut, ahokpet kachesong ahut konatsi chepatula. Thik son thaksi arlo asong atum sitame, hele kor asong nang neli puji abangke lalo. Nanglitum jongsi ahokpet Hemprek aning kehang pute, nanglitum abangke la tangka maha langle sera, nanglitum openly pen APHLC along nangchesong non tha. Neli kechoningri kangtung abangke. Pini nelitum APHLC atum aphan ning nangchethe atum arat dobomlo, athema pi apotlo pute nelitum ahokpet si kechesong. Pini rong asar pusitame nelitum kechoningri kangtung abang lo, penang an rong asar atum abangke party alongsi arje chiklang non rong titi atum ta do. Lasi neli hi Karbi rong asar atum ta hingno lap pu neli pupe, sitame penang an atum do. Pen pini political party along neli kechoningri kangtung ke kalilo, Karbi Recho aphan ta neli parli dam nangkokpo. Pini BJP a-meeting along jongsi Karbi Recho dodun me pute, pini APHLC a-meeting along ta Karbi Recho nangdodun me. Kopi apot nangdodunde ma lata. Lasi pachoman nangji, pini Karbi Recho pute kopilo pute, alangli ke politics along ke dodundedet nangji, meeting along sitame pha sita de dundedet nangji. Sitame Karbi Recho sitame pini BJP a-meeting along kedun. Sitame nelitum APHLC meeting along ta nangdun tha. Lasi nelitum kechoningri Karbi Recho aphan sitame. Athema Karbi Recho pute lake adokave aphan kurpho a-Karbi a-Recho pina. Lake amuk BJP a-Recho pu kalilo, BJP party a-Recho pu kalilo, Congress a-Recho pu kalilo. Ako ASDC a-Karbi a-Recho pu kalilo, APHLC a-Karbi a-Recho pu kalilo. Lasi lason thakthak si pini dak social media chatai pen neli kethek damlong ateng pute, non ateng pute Karbi Anglong abangke Hemprek kelongji abangke itum siksak piklang, athe pi apotlo pulote ale kave alongsi ilitum chesong rong. Aphrang ahut abangke phirui tuk chot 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 sitame chesonglo. Jangphong chup chot ta ilitum chesonglo. Hen chuphi chot ta ilitum chesonglo. Pinte pini ilitum laso kachesong abang kopi apot ilitum ingtonkok. Lasi aphurun phurun kachesong pini Karbi akhei atum lak tanglo. Lasi Karbi arat atum rong rup along kedo atum abangke pini ilitum aphan aning nangchethe ke last ke APHLC aphan anvetlo. Ke athema kopi apotlo pulote aphurun phurun kepachorai pen loksi pini Karbi Anglong along nelitum APHLC atum kisuman along abangke ketherak kachinso dam ta do. Pini ko-an lone party along klemdundet pen ahem arit avepin alongle phelang chi-orla. Lason atum ta dolo, sakori kehang ajoine, ba kechesongdun ajoine. Sitame kopilo ali kelong, thangta ali longle. Laso apotsi neli view ke lalo, pini Duar Bagori arat chot pu kali, APHLC klembang atum aphan an sitame neli ke pini pen clarification kechipilo. Neli ke ivi pensi chetok nangji pu sitame chetokdetpo, lo si chetok nangji pusi chetokdetpo. Pen nelitum APHLC klembang atum an ke pini Arnam kereng alongsi lo chetokdam nangji, Arnam kereng alongsi seme teng dengdam nangji seme nelitum APHLC party pen abang ke nelitum ke pini penap sitame Karbi Anglong arat atum nangpon. Nelitum ke ahokpet khei aphan karjapji, lapen ahokpet longri aphan kachesongji, hemprek aphan kachesongji pusi nelitum ke kachesong. Lasi nanglitum BJP aphan, Congress atum aphan, ASDC atum aphan, as party atum aphan, nanglitum reporter atum nang-arju tame. Sitame neli ahin pensi pini dak APHLC nelitum abang ke clear cut lo. Arnam reng-ak adim amondir along sitame nelitum ke seme deng hailo. Lapen ke lo le chetok nangji putame nelitum abang ke ivi pensi chetok nangji putame Karbi akhei aphan kachesong binong puke nelitum abang ke chetok hailo. Lasi neliphan abang ke Karbi Anglong arat atum an ning binang ne, neli ke ale pu aphan kali, neli pini do-o pu aphan kali, neli hem plangpik pu aphan kali, neli avedet sitame, neli hem le dukdet sitame, neli abang ke khei aphansi kachesong, lasi neli abang ke belek a-party aphan keche pa-okdunji, ba belek a-party aphan ke support dunji pu abang ke neli ning pok ta mathathe, lapen ke chojeng bat jir ta Karbi Anglong arat atum neliphan ke ning binang ne, neli ke arjap thepji, chesong thepji, la-ansi neli pachini chelo, kardom.